Vinaka ni vavarau tiko na nodatou dau ni veiqaravi na mataka nikua. Na veiqaravi tiko vei keda mataka oqo, turaga naita, na Paulina Nakibu. Ena vuku ni nodatou veiwasei ena lesoni na mataka nikua. Au taura saka tiko na gauna oqo meu domo ni veikidavaki vei keda ena vuku ni dua tale na mataka ni siga vou. Rawa ni tou mai sema tale kina na vatavata ni veiqaravi oqo. Ena mataka saka ni. Sa ka levu na doka, ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni nona loloma na Kalou. Ena vuku ni vatavata ni veiqaravi e tou sa mai sema vata tiko kina ena mataka nikua. Vei kedatou na lewe ni vuvale, mataveiwekani. Nanoa, mai kele vakalailai tu i Naiyaca. Mai vakabula wale ga vei iratou na veitamani. Na Lesu Mai Toga family. Dua na vosa cavuta vei au na tama ni gone qo. Au gadreva meu mai wasea vei keda. Kaya o koya, na gauna keitou sa lotu kina, tau, ena yasa ruarua ni vuvale mai vei neitou na, vaka kina vei keitou. Era vaka ra biligi keitou sara ga vakatikitiki na wekai keitou vata la kina na vuvale. Sa mai wekai keitou sara tiko ga o ira na lewe ni lotu, ka bucina tale kina e dua na tamani veiwekani veimositi. Amen. Veikauwaitaki. Ka dua na ka na neitou vakavinavinaka vua na Kalou. Au gadreva meu wasea vei kedatou na vakanananu qo na mataka nikua. Vakabauta ni sega ni ka wale na nodatou dau mai veitauraki tu ena vatavata ni veiqaravi oqo ena veigauna sa oti. Au kerekere me na toso cake tale ni vakarau na nodatou masu, vakarau ni noda vakararavi vua na Kalou, vakarau ni noda veisorovaki, noda sorovaka na noda bula vua na Turaga. Baleta e sega ni ka wale na noda cakacaka vua na Kalou, se vakacava? Na vuku tale ga ni vakanananu oqo, marau meu kidavaka tale ga kina na duru ni lotu ena mataka nikua. Duru ni lotu mai Tabara, Polioni Nakibu. Kila ni se qai mai veitauraki vou tale ga ena matavuvale levu vaKarisito. Eda vakavinavinaka vua na Kalou. E sega ni dua e vulagi eke. Eda vulagi kece. Ka da vakararavi vua na Kalou ni o koya duadua ga ena liutaka tiko na noda bula. Turaga naita, ni mai masu lo ena mataka nikua ni Yalo Tabu ni Kalou ena veivakarautaki na mataka nikua ka na liutaka na noda veiwasei ena mataka sa. Bera sara ga ni da tekivu ka daumaka, keirau na lo tale mada ga na uluda, da vakavinavinaka vua na Kalou. Kemuni saka na neimami Kalou dauloloma, na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga, na Laione ena yavusa o Juta, na waka i Tevita, na Kalou dau wananuvi keimami ena matamuni vituvitu, ka karona tu na neimami bula, Turaga, me loa ni matamuni. Mataka saka nidai, au vakavinavinakataka na veibula yadua sema mai na matavata ni veiqaravi oqo, neimami gadreva na Kalou me keimami mai rogoci. Kalou e loloma, keimami kerekere mo ni kakua ni biuta na vatavata ni veiqaravi oqo. Ni vakarautaka na veiqele ni lomai keimami na mataka nidai, me na cukiraki tale, me na vakabulabulataki tale, me biliga na bula oqo kei na dua tale ni lakolako vou vata kei koya na itaukei ni bula. Vinaka vakalevu na bula ni duru na lotu. Na yalo qaqa ni sobuta kina na nona bula ena mataka nidai. Me na domomuni, me na liutaka neimami veiwasei ena mataka nikua. Keimami masu na Kalou ni nomuni Yalo Tabu ena sega ni biuta na bula oqo ena mataka nikua, me vaka nomuni na tiko vakayadua vata kei keimami na Kalou. Vei ira era vakarorogo tiko mai ni volamata, masulaka tale ga na nodra bula vei kemuni Turaga Jisu ena mataka nidai. Neimami Kalou, keimami sa dabe me keimami rogoci kemuni. Ni vosa saka mai ena mataka nikua. Me kunea na nomuni vosa na nona ivakavakacegu lomai keimami, me laveti, me rokovi ga kina na yacamuni. Masu saka tiko, sega ni dua tale na yaca, ena vukumuni duadua ga na Karisito na neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka. Vinaka ni sa tiko sobu saka na lewe ni soqoni ena mataka vinaka nikua. Au vakavinavinaka, au doka, au rokova na nodatou vatavata vinaka oqo ena vuku ni veivakavulici, ni veisusugi e qaravi koto kina dela na loma ni vatavata vinaka oqo. Rawa kina vei au meu soli dua na gauna meu vakaitavi ena mataka. Kau vakabauta ni da na sotava kece na nona loloma na noda Turaga ena siga vinaka nikua, ka vakabibi nona vakarautaki keda tale e dua na tekivu ni nona Siga Tabu vinaka ena yakavi vinaka. Vakavinavinakataka tale tiko ga na vosa ni veikidavaki e mai voqa tiko ena mataka vinaka nikua. Ka sa noqu masu me na veivuke ka veivakarautaki na Kalou ki vei keda ena siga vinaka nikua. Vinaka, se bera ni na tekivutaki na noda veiwasei na mataka nikua, me na dua tale na noda masu. Noda masu. Jiova neimami Kalou, keimami tu e matamuni. Keimami kerea na nomuni kaukauwa, keimami kerea na nomuni lagilagi, keimami kerea na nomuni qaqa. Me keimami veiwasei na nomuni lesoni na mataka vinaka nikua. Ni qai veivakarautaki na neimami Kalou. Keimami na veiwasei, me keimami liutaki mai vei kemuni. Cabora na nodra bula ira na lewe ni vakarorogo vei keimami vata na mataka vinaka nikua. Masu kemuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Eda raica tiko na macawa vinaka oqo, tiko na noda lesoni walu ena vula tolu oqo, ena ulutaga, digitaka na bula. Meda digitaka na bula. Koto noda wiligusu mai na Vakarua 30, tikina e 19. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca na matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Ia mo ni digitaka mada na bula, mo ni bula kina, ko i kemudou kei na nomuni kawa. Eda raica tiko noda lesoni na mataka vinaka nikua. E via dusia tiko vei keda, e vosa, e tauca tiko vei ira na Kalou e dua na vosa ni veivakayaloqaqataki. E dua na vosa me ra kila kina o ira na Isireli se o cei na Kalou, o koya na Kalou era qarava. O cei na Kalou e a solia vei ira a veiyalayalati. O cei na Kalou e sereki ira mai na vanua o Ijipita. Se o cei na Kalou e kauti ira mai, e salavata mai kei ira me ra mai yaco ena vanua na delana o Saineai me soli kina vei ira na ivunau e 10. E via vakaraitaka tiko na Kalou ni tu vua na lewa, ni tu vua na lewa ni lomalagi e cake kei na vuravura e ra, ni tiko vua na bula kei na mate, ni tiko tale ga vua na veivakalougatataki kei na veivakarusai. Totoka noda lesoni, totoka noda wiligusu ena mataka vinaka nikua. E via kauta mai vei keda, e via dusia tiko vei keda na matata ni noda digidigi. Se na cava meda na digitaka? Meda na digitaka na bula, se meda na digitaka na mate? Meda digitaka na veivakalougatataki, se meda digitaka na veivakarusai? Ka tokina na noda lesoni ena macawa vinaka. Vinaka, da raica lesu tale mada na veika eda mai vulica ena siga Tusiti, se koya noda raica mai na vica na siga ena macawa vinaka. Matai ni ka eda vulica mai ena macawa, na siga Tusiti, se koya ni se bera ni toyava o vuravura. Ni se bera ni toyava o vuravura, sa tu oti tu na nona veikacivi na nona veivakarautaki na Kalou ki na noda bula. Eda rawa ni kunea na Efeso wase 1 tikina e 4, me na vakadeitaka vei keda ena mataka vinaka nikua. Ni vosoti au. Efeso wase 1 tikina e 4, me na wilika vei keda ena mataka vinaka nikua. Me vaka sa digitaki keda e liu ena vukuna, sa qai tauyavu e muri ko vuravura, meda yalo savasava ka sega ni cala e matana ena loloma. Ni sa oti tu na nona veidigitaki na Kalou vei keda. Ni sa oti tu na nona lewa na Kalou ki na noda bula. E lewa kece tu na Kalou na veika kece e cakava ena dela ni nona loloma. Ni da raica na iVakatekivu kei na wase 1, tikina e 26, e koto kina na nona inaki levu ni noda buli keda na noda Kalou. A sa kaya na Kalou, meda tobulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me ra lewa na vei-ika, ika ni veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yavaiva, kei na vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qasi voli e dela ni vuravura. Ni Kalou levu oqo, na inaki levu ni nona buli rau na vuda, sa i koya me itovo ka me veiucui vata kei koya. Sa i koya na nona vinakata na Kalou me rau bulataka na bula vakaivakarau. Na bula vakaivakarau, na bula ni loloma, na bula e laurai kina ka kunei votu kina na loloma ni Kalou ki na nodra bula, ki na noda bula. Ia e a mai seva, e a mai seva na veidigitaki oya. E a mai seva na veidigitaki koya, me vaka na veika sa caka rawa. Koya e tukuni tiko ena Efeso wase 1 tikina e 4, ni veika se bera ni tauyavutaka ko vuravura, e dua na ka sa cakava rawa na Kalou. Eda na rawa ni raica, eda rawa ni raica na Isikeli wase 28 tikina e 11 kei na 19, kei na Aisea 14, wase 14 tikina e 11 kei na 15. Oqo e tukuni kataki kina ni matai ni tukutuku ena dela ni vuravura oqo, sa i koya na viritaki sobu mai ki na qele na turaga ko Lusefa. Ko Lusefa, veiwekani lomani, e dua na digitaki, e dua tale ga vei ira era digitaki. E digitaki vei ira na agilosi, vei ira na jerupi. Ka dua vei ira ka lumuti, ka qai laurai vua ni kune vua e dua na ivalavala ca. Ni kune vua e dua na ivalavala ca ka vakavuna kina nona viritaki sobu mai ki na qele, me mai biu mai vuravura, ka me mai lewa, ka me mai vakatara eso na veika ka sega ni vaka na loma ni Kalou. Eda raica tale ga ena tikina oqo ni sega ni solia na Kalou e dua na digidigi lailai me raica kina o Lusefa, me digitaka kina o Lusefa na vinaka kei na ca. Sa soli ga vei Lusefa na kena nona itotogi, soli ga vua na kena itotogi, se koya na viritaki sobu mai ki na qele, viritaki sobu mai ki vuravura. O koya kei ira na dua ni katolu ni agilosi ra tiko mai lomalagi, me ra biu sobu mai vuravura, me ra mai tiko, ka me ra tu i vuravura, me ra matataki vuravura kei na kena veivakatotogani. E vakadinadinataki na itovo oqo ena rua na digidigi ena gauna vinaka oqo. Se koya na digitaka na vinaka kei na nona digitaka na ca. Ia mai seva kina na inaki taumada ni nona veibuli na Kalou. Ia mai seva kina na inaki taumada ni nona veibuli na Kalou, se koya nona saga na Kalou me nona Bulia na tamata me itovo ka me veigucui vata kei na noda Kalou. Ena karua ni veivakatotogani ena dela ni vuravura, se koya na veika e yaco mai Iteni. E rau digitaka kina na vuda me rau kania na kaka, na vuanikau, ka laurai kina na vinaka kei na ca. Na vuanikau sai koya sa laurai kina na macala ni nodrau digidigi ena gauna oya, ka vakavuna kina me sogo kina vei rau na matamata ki na kau ni bula. Eda raica kina na veiwekani lomani ni nodrau digidigi na vuda, ka sa mai tarai keda tiko ena gauna nikua. Se koya nodrau digitaka me veivakatotogani vu ni ca, me liutaki rau ko vu ni ca, ka vakavuna kina me rau lutu mai ki na mata ni Kalou. Ia eda raica tale tiko ga ena mataka macawa vinaka oqo na nona loloma, loloma savu ni noda Kalou. E sega ni cakava o koya na veika e a cakava vei Setani, se vei Lusefa. E cakava o koya, e biuti rau sobu mai na vuda, e biuti rau mai na were ko Iteni, ka qai solia vei rau na digidigi. Solia vei rau na digidigi me rau kila kina se na cava ni na veika sa sinai tu vua, sai koya na loloma. Loloma ni noda Kalou. E rau biu sobu mai, rau biu mai Iteni, ka sogoti vei rau na kau ni na gaunisala ki na kau ni bula. E tu ena Vakatekivu wase 2 tikina e 9, e tukuni koto kina ni tolu na kau e tea na Kalou ena loma ni were ko Iteni. Na kau ka vinaka ka yaga me kakana, na kau ni bula, kei na kau e kilai kina na vinaka kei na ca. E rau digidigi rau na vuda. Rau sa digitaka na kakana, o koya e kilai kina na vinaka kei na ca, ena veivakatotogani ni vu ni ca ko Setani. Ka yaco na lutu mai Iteni, sogoti kina na kau, gaunisala ki na kau ni bula, ka yadravi tale ga kina na gaunisala ki na kau ni bula. E rua na jerupi e rau lesi me rau yadrava na were ko Iteni ki na yasana ki na tuicake. Ka yadrava kina na were ko Iteni na yameyame ni bukawaqa, ka vaka ni seleiwau e veigoleyaki voli me vakatawa na kau ni bula. Vei keda na veiwekani lomani, se koya oya na vanua a tekivu mai kina na lutu, na noda lutu na tabatamata ena gauna oya. Ka umani koto kina na noda lesoni ena macawa vinaka oqo, se koya meda digitaka na bula, noda digidigi. Meda digitaka na bula, meda na bula kina, eda na digitaka na ca, eda digitaka, eda na vakarusai kina. E vaka e tukuni tiko vei keda ena mataka vinaka nikua. Ka da raica kina, ka da raica mai kina na veivakarautaki ni Kalou ki vei keda ena vuku ni noda lesoni, na rarama ni noda lesoni. Ka da raica mai ena macawa, na siga Sade, siga Moniti kei na siga Tusiti. Ia ena mataka vinaka nikua eda na tomana tiko na noda veiwasei ena mataka vinaka nikua. Ka da na veiwasei tiko mai na siga Tusiti, Vukelulu kei na siga Lotulevu. Vei keda na veiwekani lomani ena mataka vinaka nikua, ka da na sa na toso sara noda veiwasei ena siga Vukelulu. Sega ni dredre sara vei iko. Au solia tiko na gauna oqo. E tiko eso na nomuni vakamacala mo ni semata mai kina na veika eda sa vulica rawa ena siga da sa vuli oti mai kina, siga Tusiti. E rawa ni wasea mai na nomuni vakasama ena mataka vinaka nikua. Duru ni yadra. Ia. Dou yadra na lewe ni kalasi. Vinaka. Yadra vinaka. Siga Vukelulu me vaka ni sa vakaraitaka tiko. Na ulutaga a volai tiko vaqo, not too hard for you, e? Au vakabauta ni rairai sega ni dredre vei keda. Vakamacala lekaleka rawarawa sara au nanuma meu tomana se meu kuria ena mataka nikua. Na Kalou oqo sa vakarautaka kece na ka taucoko. Na ka taucoko. Sega ni dua na ka e lutu. Sega ni dua na ka e vakavo. Sa qai mai tao ga o koya vei iko vata kei au nikua ena noda rugalala ni digidigi ka solia na Kalou vei kedaru. Na gaunisala ni nodaru vakabulai. Na gaunisala ni nodaru kunea na bula. Na gaunisala ni daru na rawata kina na vanua yalataki. O koya sa cakacakataka taucoko. Sega ni dua na ka e lutu. Sa qai mai tao ga o koya me waraka na nodaru digidigi. O digitaka na nona veivakarautaki se sega. Ia e dua na vanua ena rokova na Kalou na nodaru galala ni digidigi. Koya na vuna vakaraitaka tiko na ulutaga na siga Vukelulu, e sega ni dua na ka e dredre. Au tomana na Vakarua wase 30. Raica na nona solia na digidigi na Kalou. Dua na vaqo o koya. E vakaraitaka tiko o koya so na vosa, vakayagataka tiko o koya so na vosa na ia. Na tikina e 1. Ia ni sa yacovi kemuni na ka kece ga oqo, na vosa ni veivakalougatataki kei na vosa ni veivakarusai, o koya kau sa tauca vei kemuni. Kei na vosa beka vakavulagi, tukuni tiko kina if, tukuni tiko kina when. Koya sa vakaraitaka oti kece na vinaka kei na kena revurevu, na ca kei na kena revurevu. Sa tevuka vei kedaru ena mataka nikua. Sa na qai waraka o koya se me cavuta na vosa qo. Sa qai rokova ka sega ni ulabaleta se vakatotogani kedaru na yasana cava edaru digidigi kina. Tiko na tikina e 15, wase 30 ya na Vakarua. Raica kau sa tauca e matamuni edaidai na bula kei na ka e vinaka. Ni na bula kei na ka vinaka. Na mate tale ga kei na ca. Vako e sa rui totoka vakaoti na vakasama na siga Vukelulu, ni sega tale ni dua na ka e dredre vei keda. Baleta ni sa matata vakaoti na nona sereka na vakanananu oqo vei kedaru. Sa na tiko kina na vakasama ni nodaru digitaka. Digitaka na bula, oqo na ka na yaco vei kedaru. Digitaka na rusa, oqo na ka na yaco vei kedaru. Au cavu toka mada i kea, qasenivuli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Qasenivuli na veiwasei tiko mai na mataka. Eda raica kina i kea ni sega ni dua na ka e dredre vua. Ni tu kece tu ga vua na lewa kei na veivakarautaki ni nomu na dau sotava na dredre ni nomu veiwekani kei na noda Kalou. Ena mataka vinaka nikua au na via wasea vei keda na Roma wase 8, tikina e 28. E vaka tiko na kena rorogo: Ni da sa kila sa veivuke na ka kece ga me ra vinaka kina era sa lomana na Kalou, o ira era sa kacivi me vaka na ka sa nakiti. Veiwekani lomani, ena mataka vinaka nikua, na Kalou levu oqo ena veivuke na nomu bula mo digitaka na vinaka. Ena veivuke na nomu bula ena nomu digidigi. Se koya na nomu na digitaka na vinaka, e vakadeitaka na tikina oqo ni na cava? Ena veivuke na Kalou ki vei iko. Ena veivuke na Kalou ki na nomu bula. Eda rogoca tiko na mataka vinaka nikua na nona italanoa na turaga veikidavaki tiko, o nei tama Noa. Ena dredre eratou sotava tiko na matavuvale mai Naiala. E kaya tiko ni dredre keitou sotava tiko, o ratou na lewe ni lotu, o ratou sa dau mai raica. Io, ya na veika e veivakarautaki kina na Kalou. Ena veidredre eda dau sotava, na Kalou ena dau veivuke. Na Kalou ena veimaroroi, ena veilaveti, ena veivukei ki na nomu bula ena mataka vinaka. Vosa au solia tale tu na gauna oqo ke tu tale dua ena via wasea vei keda nona vakanananu ena mataka vinaka nikua. Kila da se bera ni vakarau beka. Ia, e tiko tale ga ena Taniela wase 3. Taniela wase 3, italanoa rogo levu, Setareki, Mesaki kei Apeteniko. Ena gauna era biu kina lovo bukawaqa, e cava e qai yaco? E veivuke na Kalou. Sa i koya na nodra rai yani, e raica e dua tale sa tu i loma. E cava e vaka na Luve ni Kalou. Oya na veika ena veivuke kina o koya ki na noda bula. Ena tiko na Taniela wase 3. Ena veivuke na Kalou ki na nomu bula. Ena gauna e daru na sotava kina na dredre, ena gauna e daru na sotava kina na tavutu, na Kalou levu oqo ena veivakarautaki. Mo kua ni yalolailai na veiwekani lomani na mataka vinaka. Kau solia tiko na gauna oqo ke dua na kena vakamacala. Ni o biuta mai na nomu veiwasei na mataka. Qase vuli, au wilika ga e dua na tikina toka qo na Mai masta. O, dua beka me vosa na tamai Peni. Mai tamai Peni, mai, au se cegu mada au. Okay, okay. Au raica tiko na dua na tikina tiko qo au via wilika ga yani vei kedatou na mataka nikua. Na Au via wilika ga e dua na Vinaka, au vakabauta e sega ni rogo tu mai o tamai Peni, sega ni rogo vinaka. Baleta beka na network na vanua e sema tu mai kina. Au sa solia sara na gauna oqo vei qasenivuli na duru ni lotu mai Vusuya. Rawa ni o ni biuta mai nomuni veiwasei na mataka vinaka. Vinaka. Na kila na network beka e takoso tiko na mataka vinaka nikua ka sega ni taucoko kina na veisemati. Ni sega ni rogoci au tiko? Qasenivuli, ni sega ni rogoci au? Io. O, Io, sa rogo tiko mai qori. Oi, okay, okay. Au wilika tale, au kaya tiko, au wilika la ga dua na tikina tiko qo. Na Dauvunau na wase e 3, tikina e 11. Vaka tiko qo na kena rogo, sa cakava na ka kece ga me rairai vinaka kina ena kena gauna. Ia sa vakatikora ki lomadra na gauna ena sega ni mudu. Kena vakavalagi au wilika la ga vei keda. Tini tiko vaqo na kena vakavalagi, tikina e 11, wase e 3, Ecclesiastes. He has made everything beautiful in its time. Also, he has put eternity in their hearts. He has put eternity in their hearts. Au lesu tale vei na veitalanoa keitou veitalanoataka tiko, e? E sa rauta me kaya tiko na lesoni e sega ni vuku ni lu. Not too hard for you. Baleta na Kalou ena vakasama au wasea tiko ya, sa biuta ki lomada na vakanananu, na galili ni bula tawamudu. Na dredre eda lako curuma, dina taucoko, e duidui. Na lesoni keitou veitalanoataka tiko qo, sa vakaotia kece na Kalou na kena matata taucoko e dodonu meda lako curuma. Au tukuna tiko na vakanananu sa qai wasea oti, vei na Vakarua na wase 30, tikina e 1, e dau vakaraitaka na Kalou, koya sega ni vakaraitaka ga na dua na yasa ni digidigi. Koya sereserelaka, e vocivocia vakamatailalai na yasana ruarua. Da sa qai digidigi kina. E dua na ka tale ena tiki ni Vola Tabu sa qai wilika oti qo, vakaraitaka tiko. God has put eternity in our hearts. Kena ibalebale, au nanuma ni daumaka, e sega ni rawa ni guilecava na tamata na bula e veivakarautaki kina na Kalou. E dua beka na space lailai e tiko ena noda bula eda na dau galili ka nanumi lomalagi kina. Au vakasamataka so na gauna da dau sotava kina eso na ka dredre. So na gauna e kacivaka ga, e lutu ga mai gusuda. Oi lai Turaga, isa meu bula. Jisu, e yakusurasura tu na noda bula, e leqa tu na noda bula, e sega ni taucoko tu na noda bula. Na gauna eda sotava kina eso na dredre vakacalaka beka se so na ka veivakadomobula, e dau lutu mai lomada, e sega ni nakita na noda vakanananu me rau veitalanoataka vata kei na lomada, na lutu mai eso na vosa. Au sa rui ni dina sara o kemuni liuliu ni vuli. E dua na lesoni veivakarautaki sa vakarau mai cava oqo. E vakaraitaka tiko na o Mosese vei ira na Isireli, raica, itai kadua ya, qo na ka mo ni digitaka. O koya qo kei na kena revurevu, se o koya qo kei na kena revurevu. Tukuni tale tiko ga na siga Moniti, e sega ni rawa ni o dabe tiko ena bati ni bai, iko na masi digidigi. Ke o sa sega ni digidigi qo, iko sa na tiko i tai, sa na dua ya. Ke o sega ni digitaka na ca, okay, iko na tiko na yasana ni bula. Ke o sa digitaka na bula, sega ni digitaka na bula, io, iko na tiko e yasana dua. E sega ni rawa na mai dabe tiko e lomadonu. There's no middle ground, e? Io. Dua na ka e talei kina, e totoka vakaoti na ilakolako qo, vakauasivi na lesoni totoka qo. E sega tale ni dua na ka e se lutu. Sega tale ni dua na ka e se vo. E dua na lesoni totoka e vakarautaka na Kalou. E dau sega ni rawa vakadua vua na Kalou me ulabaleta na digidigi daru digitaka. Seresereka taucoko matailalai. E sega tale ni dua na ka e vo me da vakatulewa kina. E sa qai waraka na Kalou na digidigi. Vinaka vakalevu, liuliu ni vuli. E, ita. Vinaka. Via veitokoni ga na vakasama sa wasea tu vei kedatou qasenivuli. Da bula tiko qo ena dua na vuravura e tiko kina e dua na ka e dau vakatokai ena vosa vaperitania na conditions apply. Conditions apply. Vei kemuni na kila tiko na tukutuku qo se na vanua e dau basika kina na tukutuku qo, e dau basika ni o volia beka dua na yaya, se o cakava e dua na kontaraki, e dua na veidinadinati vata kei dua, dua na deal. E tiko na conditions. E vuqa na gauna na vuravura eda bula tu kina nikua, na conditions oya e sega ni vakatakilai kece mai. So na gauna eda sa lai tu i loma, sa qai vakaraitaka mai vei keda na ka qo, iko a keda rawa ni da na tala kina. E volai tale tu ga na conditions ko tu qo. Au sa na qai lai kidacala tu i loma, a? Au a sega ni kila. Iko a sega ni vakamatatataka vei au. Iko sega ni vakaraitaka kece vei au na tukutuku. Tou marautaka ni tou qarava e dua na Kalou e sega ni cakacaka vuni, ko e sega ni cakacaka lo. E lomasoli me vakaraitaka vei keda na lomana taucoko kei na inaki e nakita taumada o koya me baleta na noda bula, sega wale ga vei keda, vei ira na noda kawa. E vinakata o koya me noda na vinaka, e vinakata o koya me noda na bula vinaka, e vinakata o koya me noda na bula. E sega wale ga ni vinakata o koya, e lomasoli, e solia kina na nona bula o koya me rawa ni dolava vei keda. Koya e sega wale ga ni dusia na gaunisala. Tou raica tiko ena vakasama tou veiwasei tiko ena mataka nikua, ko kau mai na siga Vukelulu, na Vakarua wase 30, tikina e 11 kei na 14. Na gaunisala oqo e sega wale ga ni dusia o koya na Kalou vei keda meda muria. O koya e dolava na kena matamata. Vakadavora gaunisala oqo, siro sobu mai, qumi ena ligaqu. Qai tuberi au cake tale vua na gaunisala oqo. Tou na tavale, dua na Kalou oqo eda qarava tiko. O koya na Kalou dina. Ka da raica na kena iyaloyalo. Io, sa Kalou yalololoma dina. Sa Kalou dau veisotavi dina. Sa Kalou dau veituberi. Na ivola vata ga oqo e tou raica tiko na lesoni ni lai quote-taka tale mai o Paula ena nona ivola vei ira na kai Roma, na wase, Roma wase 10, tikina e 6, tikina e 10, au gadreva meu na wilika ga ni vei keda tu. Ia na veivakadonui sa yaco ena vakabauta, sa tukuna vaka oqo: Mo kakua ni vosa ena yalomu, o cei me lako cake ki lomalagi, ka me kauti Karisito sobu mai? Se vaka ni, o cei me lako sobu ki na yasana vuni, ka me kauti Karisito cake mai na mate? Ia ka cava e kaya? Sa voleka vei iko na vosa, io, ena gusumu kei na yalomu. A vosa ni vakabauta, o koya keitou sa vunautaka. Kevaka ko na vakatusa ena gusumu na Turaga ko Jisu, ka vakadinata ena vu ni yalomu ni sa vakaturi koya cake tale mai na mate na Kalou, ko na bula. Ni sa vakadinata na tamata ena vu ni yalona, me sa vakadonui kina. Ia na gusuna sa vakatusa kina me bula. Tou a vinakataka na vakasama oqo e vakamatatataka vei keda ni Kalou yalololoma oqo, ni dua e guta me torovi koya yani, o koya e sega ni vakalatilati, sega ni tabonaki koya tale mai, sega ni vunitaki koya tale. Koya e tu vakarau, e lomasoli me dau vakamatatataka mai vei keda na gaunisala me muria, na mataqali bula meda bulataka, na ivakarau ni bula meda vakaitovotaki keda kina. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, emeni. Emeni. Da vakavinavinaka tiko ena veirarama eso era sa veivakararamataki keda kece tiko kina na duru ni lotu ena mataka. Ni se bera ni da toso tale yani ki liu, e vica na wase ni vola ko na vinakata me wasea vei keda ena mataka vinaka nikua. Matai e koto na Dauveilewai. Dauveilewai. Na wase 21, tikina e 25. Ka tiko ga kena rorogo: Ena gauna koya sa sega na tui vei ira na Isireli. Era sa dui kitaka na tamata yadua na ka ka vinaka, ka vinakata. Se ka na nodra bula ni vakarorogo, ena nodra tiko dei ena digidigi era vakaitavitaka ira. Era digitaka ko, era digitaka, era digitaka. E vakasalataki ira o Mosese: Ni dou sa qalo kosova na Joritani, dou sa tavutu yani tai, dou nanuma tiko na Kalou dou qarava. Dou nanuma tiko na Kalou o koya ni, koya veisereki mai ina nomudou bula. Ena Aisea. Aisea, wase 5 tikina e 20. E vaka tiko na kena rorogo. Ena ca ko ira ka vakatoka na ca me vinaka, kei na vinaka me ca. Era kaya sa rarama na butobuto, ka butobuto na rarama. Era kaya sa kamikamica na ka gaga, ka gaga na ka sa kamikamica. Veiwekani lomani, ena mataka vinaka nikua, ena nomu digidigi ena vakatautaka na nomu veimataka, na nomu veisiga, ena nomu veisiga ni mataka. Kau vakarau, au vinakata meu biuta vei keda na vinaka ni noda digidigi ena vakatautaka na noda veisiga ni mataka. Tiko tale e dua, via wasea mai dua na itukutuku na mataka nikua se bera ni da toso yani. Vinaka. Vakatataro me baleta. Io, mai, vinaka. Vinaka tale ga meu wilika e dua na tikina, e? Tikina e tiko. E? Jeremaia 29, na beka vei au e dua, wasea na, ni da qai yadra mai ena, da digidigi i vei na, o koya na levu na italanoa eda vei keda na vinakata. Naka. Vinaka, da sa toso sara tiko. Au na sureta tiko e vica na duru ni lotu me ratou na wilika mai vei keda na vakasama ka koto na siga Lotulevu, me mai vakarau cava kina na noda vuli lesoni na mataka vinaka. O Dreu Mosi Malabana, kerea mo wilika mada mai na Vakarua wase 4 tikina 19. O Naitanewa na Vakarua. Na Vakarua wase 8 tikina 19. Kei qasenivuli Rayas, na Vakarua wase 11 tikina 16. Kei Tamai Maka, na Vakarua wase 30 tikina 17. Kerea na vica na tikina ni vola oya me datou wilika mada mai na mataka vinaka. kei na kena vakamacala. Vaka dou sa vakarau na turaga na mataka vinaka nikua, duru ni lotu. Drau Emosi na Vakarua 4, tikina e 19. Vakarua 16, 11, 16. Sa wili yani. Mo ni qarauni kemuni, me kakua ni vakacalai na lomamuni, mo ni qai lesu tani kina, ka qarava na kalou tani eso, ka cuva vei ira. Lewe ni vuli, na lesoni, au sivi vakavinavinaka na vatavata ni veiqaravi qo, sa balavu tiko na kena lako tiko mai. E veisureti tiko na vatavata qo ki na noqu bula, nomu bula, na rarama ni kena kerei tiko na bula qo me sorovaki tiko vakaoti vua na Kalou, e? Ia. Vuravura nikua, dua na ka na levu ni veika e veisureti, veika e veivakauqeti, veika e dau lomalomarua kina na noda vakanananu. Veika e talei, e lekaleka wale ga. Veika e sureta na lomada me da malele kina ena vuravura ga qo. E vakaraitaka tiko na lesoni au wilika tiko na mataka nikua. Mo ni qarauni kemuni me kakua ni vakacalai na lomamuni. Na digidigi e soli. Vakaraitaka tiko na duru lotu e vica eratou sa wasea oti. E vakarautaka na Kalou, e veituberi kina na Kalou, e veivakatabui kina na Kalou, e veiliutaki kina na Kalou. Me kakua ni vecea na lomada na noda digidigi na mataka nikua, se na lesoni totoka oqo, me da digitaka na yasana vua na Kalou, baleta ni sa matata vakaoti na nona vakaraitaka ena dela ni loloma. Oti ga dau qai votu vei keda na ka makawa e bula tu, ni da raica tiko na veisureti eso e tiko e vuravura. Kamikamica eso eda dau lako curuma. Draki ni bula talei eso vakayago ka tiko e vuravura me dau vakacala na noda vakasama, rau qai mai veileti tu na lomada kei na noda nanuma. Eda na veivakananumi e vakaraitaka tiko o Mosese eke ena tikina, wase 11, tikina e 16. Mo qarauni kemuni me kakua ni vakacalai na lomamuni, mo ni qai lesu tani, mo ni qai lesu tani ka qarava na kalou tani, na qarava na kalou tani eso. Vaka ga nomuni lesoni vakaraitaka tiko mai. Wase 2 ni Vakatekivu, vakaraitaka na Kalou. Ko qo tara, ko qo kua. Wase 3, o rogo koya vanagata. E rawa ni vaka tale ga kina, ena rawa ni vaka tale ga kina vei au, vei iko na mataka nikua. Cava qai yaco, ni sa vakaraitaka tiko mai, lesoni kilai levu, vakarogoca o koya na domo ni gata, ravi kina na nona vakanananu kei na kena vakacalai na lomana, basika na bale. E rawa tale ga ni lesoni qo e yaco vei au se vei iko ena mataka vinaka nikua. Ia me vukei keda na Kalou, na tukuna o koya, mo ni qarauni kemuni vinaka. Mo ni qarauni kemuni vinaka. Au vakarau ga vakalekaleka. E duidui taucoko na dredre eda lako curuma. Au vinakata na talanoa mai Naiala, e? Io. Dredre sotava tiko o ratou mai Naiala, sega beka niu vakila o yau nikua. Ia, na tai ni digidigi eda na digidigi kina, vakaraitaka tiko na duru lotu sa qai vosa oti, e veivakarautaki na Kalou. Ena sega ni guilecavi keda na Kalou me totaka na tamata e digitaki koya. E rairai tuturu na wainimata. E rairai momosi, e bibi na icolacola. Ia na nona veivakacegui ena sega vakadua ni yali, baleta ni da sa ladeva na nona tai na Kalou. Na liga ni Kalou ena maroroi keda. Eda na loa ni matana. Eda na loa ni matana. Sa dua me vukei keda kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu qasenivuli. Naka. Naka, dua na turaga. Vakarua wase 4 tikina 19. Wase 4, naita? Io. Vakarua wase 4 tikina 19. Ia de ko ni ta cake ki lomalagi ka raica na matanisiga kei na matanivula kei na veikalokalo, na ivavakoso kece ga mai lomalagi, kemuni sa qai vecei tani me sorova ka qarava na veika oqori sa solia ko Jiova na nomuni Kalou ki na veimatanitu kece ga ena ruku ni lomalagi taucoko. Vinaka. Vinaka, eda raica tiko na mataka vinaka nikua, sa i koya na noda sokalou ki vua na noda Kalou. Na noda sokalou ki vua na noda Kalou. Noda veiqaravi ki vua na noda Kalou. Me na wilika vei keda na mataka vinaka nikua na Karua ni Matai ni Veigauna, na wase 16 na tikina e 29. Vaka tiko na kena rogo. Dou solia vei Jiova na vakarokoroko e kilikili kei na yacana. Dou kauta mai na imadrali ka lako mai ki vei koya. Dou lotu vei Jiova ena yasana tabu sa vakaiukuuku. Sa i koya na noda sokalou, na noda mai qaravi koya na noda Kalou. Ni da sa cakava na digidigi meda muri koya, meda mai sokalou vua, meda mai cuva ki na nona iserau, meda mai qaravi koya, meda vakadavora vinaka na noda digidigi, se ko na noda digitaka na noda Kalou. Ena imatai tale ga ni Veigauna, ena wase 28, ena tikina e 9, e koto kina na nona itatau na Tui o Tevita ki vei Solomoni na luvena. E vaka tiko na kena rogo: Ia ko iko Solomoni na luvequ, mo kila na Kalou i tamamu, mo qaravi koya ena yalodina kei na loma e marautaka. Ni sa vakatovolea na yalo kece ga ko Jiova, ka kila kece na nanuma ni lomada. Kevaka ko na vakasaqarai koya, ko na kunei koya. Ia kevaka ko na biuti koya, ena biuti iko koya ka tawamudu. Na raica tale kina ike nona, na gagadre titobu na Tui o Tevita, nona vakatatau tiko vei Solomoni na luvena me kila na Kalou i tamana, kei na nona bula ni nona veiwekani kei na noda Kalou, kei na nona solia vakaoti na nona bula me kilai koya, me qaravi koya, ka me vakabauta na yacana. Vei kedatou na veiwekani lomani ena mataka vinaka nikua, ni noda digidigi ena vakatautaki na noda icavacava se na noda itinitini. Me daru digitaka na bula, me daru digitaka na vinaka ena mataka vinaka nikua. E vakatautaki na dredre o ni sotava, e vakatautaki na dredre eda lako curuma. Ia sa tu vakarau tu na noda Kalou me na vukei keda, me na totaki keda, me na liutaki keda yani, ka me na veivakarautaki na Kalou ki na noda bula ena veidredre eda sotava tiko ena mataka vinaka nikua. E veivakauqeti ki vei keda ena mataka vinaka nikua. Na ka dua via tukuna dua na Isa, kerekere Dreu. Io. O tamai Poinisi o yau. Ni vosota. Ni nanuma i masta. Okay, isa vinaka vakalevu. Vosoti au tamai Peni. Na Isikeli na wase 8. Na italanoa au vosa tiko ga, au wasea tiko ga vakalailai na vakasama ni Vakarua wase 4, tikina e 19. E lesoni veivakananumi ni sa rui bibi na bula ni sokalou ena vuku ni digidigi, e? Ni sa wasea tiko na vakasama vakararamataka ni lalaga qo. Na sokalou ena mataka lailai, na Siga Tabu e roro tiko mai qo. E lesoni bibi vei au vata kei kedaru na mataka nikua. Dua na italanoa rogo levu e tiko va na Isikeli na wase 8. Na nodra lai sokalou tiko na tamata ena loma ni vale tabu, qai laurai ni vakaraitaki vei Isikeli na nodra tiko e loma ni vale ni soqoni, ia ra vakanadakuya tiko na vale ni soqoni ka ra qarava tiko na matanisiga. Era tagicaki tamusi tiko. Sa raica, e? Lesoni levu e wasea tiko na vakanananu qo ena tikina e 19. Ra veiwekani, e sega ni bibi ni da basika ena sokalou na soli beka ni dau veiqaravi eda solia. Me da lotutaka me dua na ka vinaka e lomada se me da wiliki keda kina me da vinaka. E sega ni bibi na noda itavi eda veiqaravi kina ena loma ni soqosoqo lotu. E sega ni bibi na bole eda cau kina ena kena tosoi na lotu. Ka na lakolako ena vecea na lomada. Ena kauta vakatikitiki kina na noda rai ni bibi oqo mai na sokaloutaki ni Kalou na Dauniveibuli. Na tiki bibi qo ni sokalou me vaka e wasea tiko na siga Lotulevu, the question of worship. Ni dua e sa digitaka na yasana e veisureti kina na Kalou, e veivakarautaki kece kina na Kalou. Kena ibalebale, noda digidigi ka da kalougata kina na mataka vinaka nikua, na Kalou e nona taucoko. Na veigacagaca kece ni revurevu ni noda digidigi ni lomana na Kalou. E karua ni ka ko au wasea tiko. So na gauna dau veci na lomaqu ni o yau beka au vakaitavi dede duadua beka ena loma ni lotu. Tiko e loma ni lotu. E raica tiko beka na isolisoli. Dau cau vakalevu, dau bole vakalevu. Sa rui ka bibi au veisureta. Au tukuna tiko e bibi oya. I mean, e vinaka oya. E bibi me da qarauni keda na vuku ni vakarau ni sokalou na Kalou duadua ga. Sa roro tiko mai na Siga Tabu. Veivakarautaki cava e veisureti kina o lomalagi kina noda bula? Lesoni sa oti sa rest in Christ. Lesoni totoka. Na vakacegu ni Siga Tabu. Me kua ni seda kina veika e bulia na Kalou. Ka tu vakavolivoliti keda. Ka vukei keda ena noda raica na liga loloma ni Kalou. Ka sega ni na tiki me da vagolea kina na noda veiqaravi se na noda wilika ya me dua na ka ka sa dri tani mai na ka bibi duadua e veisureti kina o Mosese Ni bera ni takosovi na wasa na Joritani. Ya na vanua me da raica. Au cava toka i ke, qase ni Vinisa, vinaka vakalevu. Vinaka. Io, mai. Ni vosoti au, e sega tiko na net, tiko na gauna da Roma 6:16, e? Na matai ni na Kalou da qarava, e vinakata na Kalou da qarava, dua na ka me cecere, sega tale ni vinakata e dua na ka. Baleta vanua ra sa koya me lai sa lako kina. Na vanua da, na ibalebale, na ka toka me da kauta kina. Bibi kina na ka eda sa bula na dua na gauna. Io, sa vinakata meu tale na ka. Vinaka, eda vakavinavinaka na veivakasama eso. Eda sa veiwasei kina ena mataka vinaka nikua. Ena tinia vei keda na mataka vinaka nikua ena Roma wase 6, tikina e 23. Ni sa i kena isau ni valavala ca na mate. Ia na isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Ni na varau meu mai, da mai cava ena mataka vinaka nikua. Kau sureti keda eda mai vakaivotavota ena loloma ni noda Turaga. Eda mai vakaivotavota vata. Sa i koya na noda digidigi ena mataka vinaka nikua, meda na cakava e dua na digidigi matau, e dua na digidigi vinaka, ka me laurai kina ni nona veiliutaki na Kalou ki na noda bula. Ni da digidigi ca, ni da sega ni digitaka na vinaka, na kena isau ga na mate. Ni da digitaka na Gone Turaga o Jisu Karisito, eda na digitaka na bula, ka na okati kina vei keda meda lewe ni matanitu vakalomalagi, meda na rawata na bula tawamudu. Vei keda na veiwekani vinaka nikua, kau ni bera ni mai cava na noda lesoni ena mataka vinaka nikua, kau sa sureti keda. Kau sa sureti keda ena mataka vinaka nikua, meda cakava e dua na digidigi vinaka, ka me na vakatautaki kina na noda veimataka, ka na vakatautaki kina o ira na nodra bula, o ira na noda isolisoli, noda bula vakaveiwekani, me na liutaki keda kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au via taura tale na tiki ni aua vinaka oqo meu vakavinavinaka vei keda kece sara na sema tu mai na mataka vinaka nikua. Au via vakavinavinakataka na loloma ni Kalou kei na veivakarautaki ni noda platform oqo, na nodra bula na veiliutaki, ena vuku ni kena soli tiko na gauna, na kena veivakatorocaketaki tiko na noda bula, na noda veiwekani kei na noda. Au mai tu tale ena mataka vinaka nikua meu vakavinavinaka vei keda kece sara na sema tu mai ena mataka vinaka nikua. Ni se bera ga ni mai tini, au na qai sureti qasenivuli liu mai na Rewa District, o Master Peceli Kayasi, me na mai tinia vei keda na noda vuli lesoni ena mataka vinaka nikua ena dua na masu. Vinaka tara. Kemuni saka na neimami Kalou, Sa vinaka vakalevu saka na nomuni loloma saka. Vinaka vakalevu saka na nomuni veivakarautaki. Vinaka saka vakalevu na kalougata levu e donui keimami. Uasivi vei keimami na vatavata vinaka oqo. Ni rawa ni veivuke vakalevu na nomuni Yalo Tabu me vocia vakavudi vei keimami na inaki ni lomamuni. Vinaka saka vakalevu na Kalou na nomuni dau tu volekati keimami, ka tu vakarau ka liu vei keimami ena vuku ni digidigi ni lomai keimami. Vinaka saka vakalevu na nodratou bula na nomuni itokani, ka ratou dau veivakararamataki tiko vei keimami ena mataka vinaka saka nikua. Vinaka saka tale ga vakalevu na Kalou na matata ni tai o ni veivakarautaki kina. Vinaka saka tale ga vakalevu na Kalou na dredre duidui keimami lako curuma, keimami sega saka ni veikilaitaka. Ia ni keimami na vakayacora na digidigi na mataka nikua ena lomai keimami, ena yaloi keimami, ena neimami kaukauwa taucoko, me keimami sa digitaki kemuni. Keimami vakavinavinakataka ni keimami na loa ni matamuni, ka o ni na wanonovi keimami, ka o ni na yadravi keimami, ka o ni na liutaki keimami, ko ni na vakasalataki keimami, ko ni na vakatabui keimami. Ni dua na ka e takoso ena neimami bula, sa ni tu vakarau ka tu taucoko ni na veiqaravi kina. Keimami vakatutusa na mataka edaidai na neimami yakusurasura. Keimami sorovaka na neimami bula ena mataka nikua vei kemuni. Keimami vakadinadinataka e sega ni dua na ka e vinaka rawa e neimami bula. Keimami gadrevi kemuni ni yalololoma neimami Kalou, ni takoso, ni tauri keimami, ni maroroi keimami. Vakalougatataka na vatavata vinaka oqo. E koya na qasenivuli veiliutaki tiko, vinaka saka vakalevu na nona bula. Eratou na dau ni veiqaravi, Brother Manoa, Master Navi, Talatala Pani, vinaka vakalevu na veivakalougatataki. Dua na Siga Tabu vinaka roro mai oqo, me rokovi, me dokai, me vakavinavinakataki na loloma saka tawa vakaiyalayala. Vinaka saka vakalevu ni keimami sa nomuni tiko ga, Jisu na iVakabula. Vinaka, Master. Yes, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga naita, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veivakararamataki na mataka nikua, Master Peceli. Vei keda kece na lewe ni vuvale na mataka nidai. Ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni noda veisemati mataka nikua. Master Dan Mavi, vinaka vakalevu nomuni sema mai na mataka nikua. Vei na vuvale mai New Zealand, vei Kawa family. Ka vaka kina vei keda raraba na lewe ni vuvale oqo. Brother Savi, vinaka vakalevu na veiqaravi ni mataka nikua. Noda masu vata ni dua na Siga Tabu ibalebale vei keda na Siga Tabu oqo, kau veisureti tale mataka ni mataka. Tara mai ologa kece tale tiko kina na lesoni oqo me vakalougatataki keda kina na Kalou. Vakanuinui vinaka na siga nikua. Vakanuinui vinaka tale ga na noda vakavakarau ena dua tale Siga Tabu vou. Ni kalougata, ni vakacegu. Vinaka, vinaka, kalougata.